We're slipping to images coming in of the Ministry of External Affairs Junior Minister KV Singh meeting with the injured at the Kuwait hospital. He's landed in Kuwait. Remember, 43 Indians have died in the Kuwait blaze, the building blaze that caught on in total, killing 50 people. As we see there, 43 Indians have been killed in the Kuwait building blaze, and we see the MOS, Ministry of External Affairs, KV Singh, who's arrived at the hospital and interacting with those victims who were caught in the blaze, many of them who are currently recovering. Remember, there were nearly 200 workers who were staying in that building, and they were caught by that blaze unaware when it struck right at almost the dead of the night. In fact, the wee hours of the morning, many of them died in their sleep due to suffocation. There wasn't an exit route, escape route or a fire exit was lacking. Fire alarm wasn't working. It seems to be a short circuit that's led to the fire breaking out of the ground floor kitchen, eventually rapidly spread to the floors above. We see those images of India now intervening to try and help those victims who've survived and also those who died, their mortal remains to be brought back to India soon. The death toll now of the Kuwait incident has risen to 43 of Indians, total 50 of them who've died. Assurance has been, we know that financial aid has been given to those families of those deceased as ex gratia amount. Repatriation efforts of the mortal remains are currently underway. Prime Minister Modi has also intervened. He's held an urgent meeting. Coordination efforts are on in full swing. The fire, as I did mention, erupted at the lower floor of that 6-story building where nearly 200 people were living. Almost 100 of them were Indians alone. There were multiple nationalities, people from Pakistan, Nepal, Philippines, Egyptians. Now, multiple people were also injured. It's just the death toll we know is 50, but at least 150 people were injured in this fire. Many of them also jumped to save themselves who died on the spot. Majority of those victims are hailing from Kerala, with most of them coming in from different parts of South India. We're yet to wait for official confirmation on their origin, but largely 10 deaths from Kerala is confirmed. So here we are at Mangaf, Kuwait site where the accident has happened. And here I will show you the building. Here the building is there, where the accident happened around 4:30 to 5 o'clock, and around 195 people were there in the building, and most of them were evacuated. Around 49 people have been reported dead. 43 have been in serious condition in various hospitals in Kuwait. So this is at present what is happening here. مع الأسف طمع أصحاب العقارات وهو اللي يؤدي إلى الأمور هذه. وأنا الحين بكلم مدير البلدية من باكر، من الحين أنا أتكلم حق أصحاب العقارات كلها. من باكر أي مخالفة عقارية راح تنزال باكر الصبح. يعني راح يزيلها صاحب العقار من نفسه، ولا أنا راح أعطي تعليمات البلدية الحين باكر يزيدون. هذا القرار اللي المفروض يطلع من زمان ويتنشطون في البلدية. مع الأسف كان في إهمال من تجار العقارات علشان يعملون مخالفات، وهذه نتيجة المخالفات. اليوم للحين وأنا أكلمكم 41 واحد متوفي. سبب شنو؟ سبب تجار العقارات مع الأسف. أعداد الوفيات جاري حصرها، هي العشرات، يعني تقدر أكثر من 40 شخص مع الأسف. جاري حصرها أن هناك حالات تم نقلها كإصابات، لكن هي في العناية المركزة في بعض المستشفيات. ما نقدر نصرح حاليا لين إتمام وإعداد التقرير الفني النهائي ويسلم لجهات التحقيق والسلطة القضائية. The situation is that the victims are mostly burn victims, and some of the bodies have been charred beyond recognition. So DNA test is underway to identify the victims, and Air Force plane is on the ready, and as soon as the bodies are identified, their kin will be informed. The latest figures that we had last night, the casualty figures are around 48-49, out of which 42 or 43 are believed to be our countrymen Indians. കുവൈറ്റിലെ ഫ്ലാറ്റ് സമുച്ചയത്തിലുണ്ടായ അതിദാരുണമായ തീപിടുത്തവും അതിനെ തുടർന്നുള്ള മരണങ്ങളും നമ്മളെ എല്ലാവരെയും വിഷമത്തിലാഴ്ത്തിയിരിക്കുകയാണ്.
ധാരാളം മലയാളികൾ കൂടി ഉൾപ്പെട്ടിട്ടുണ്ടെന്നാണ് നമുക്ക് കിട്ടിയ അറിവ്. മരണസംഖ്യ കൃത്യമായി അറിഞ്ഞുകൊണ്ടിരിക്കുകയുള്ളൂ. ഞാൻ ബഹുമാനപ്പെട്ട മുഖ്യമന്ത്രിയുമായിട്ട് നേരിട്ട് സംസാരിച്ചു. സംസ്ഥാന സർക്കാർ വിദേശകാര്യ മന്ത്രാലയവുമായിട്ടും കുവൈറ്റിലെ നോർക്കയുമായി ബന്ധപ്പെട്ട് വേണ്ട നടപടികൾ സ്വീകരിക്കുന്നുണ്ടെന്നാണ് അദ്ദേഹം അറിയിച്ചത്. കുവൈറ്റിലെ മലയാളി സംഘടനകളുമായി ബന്ധപ്പെട്ടിട്ടുണ്ട്. നിരവധി മലയാളി സംഘടനകൾ പരിക്കുപറ്റി കിടക്കുന്നവർക്ക് ആവശ്യമായ ചികിത്സാ സഹായം ഉൾപ്പെടെ ലഭ്യമാക്കുന്നതിന്, ബാക്കിയുള്ള ബന്ധുക്കളെയെല്ലാം ആശ്വസിപ്പിക്കുന്നതിന് വേണ്ടിയിട്ടുള്ള എല്ലാ നടപടികളും സ്വീകരിക്കണമെന്ന് ഞാൻ അഭ്യർത്ഥിക്കുന്നു. കുവൈത്തിലുണ്ടായ അഗ്നിബാധയുടെ വാർത്ത കേട്ട് ലോകമാകെ ഞെട്ടിയിരിക്കുകയാണ്. കിട്ടിയ വിവരങ്ങളിൽ നമുക്ക് മനസ്സിലാക്കാൻ സാധിക്കുന്നത് കാസർഗോഡ് ജില്ലയിലെ നമ്മുടെ 2 സഹോദരന്മാർ മരണപ്പെട്ടിട്ടുണ്ട്. ഇവർ കുവൈത്തിലേക്ക് പോയത് ജീവിക്കാനാണ്, കുടുംബത്തെ പോറ്റാനാണ്. ആ കുടുംബമാണ് ഇപ്പോൾ കണ്ണീരും കയ്യുമായി കഴിയുന്നത്. ആ കുടുംബത്തിൻ്റെ രക്ഷ ഇനി നമ്മളെല്ലാവരും ഏറ്റെടുക്കും, പ്രത്യേകിച്ച് സർക്കാർ. Truly tragic. In fact, they had packed about a couple of hundred people into that building, and it's really sad to hear that the fire killed, I believe they initially said 35, now it looks like 41. Dozens more are injured. So it's really a terrible situation. It's a reminder, sadly, of how much our migrant workers suffer when they go abroad hoping to make something to support their families at home, and they end up in this kind of terrible conditions. I pray and hope that the government of Kuwait will take very stern action against whoever is responsible, and will also help compensate the families who lost their loved ones. We all feel a great pain and condolence for the families, because these are the breadwinners. बहुत अफसोस है, बहुत चिंता है, बहुत दुख है ये सब सुन के कि कम से कम एक बड़ी संख्या लोगों की जो वहाँ काम करने के लिए गए थे वो आग में झुलस गए हैं और हम उनको खो बैठे हैं. बहुत सारे लोग घायल भी होंगे, तकलीफ में होंगे, और जो भी उनको राहत पहुंच सकती है वो पहुंचाना हम लोगों का फ़र्ज़ बनता है. वैसे तो कुवैत में सर्विसेज बहुत अच्छी हैं और होंगी. मैं समझता हूं कि वहाँ पर जो मदद पहुंचाई जा सकती है वो फ़ौरन पहुंचाई जाएगी.